aquò se passava a Marcilhac. Amont, sabètz que las vinhas son plenas de paredons. E aquí i aviá una familha qu'èra en tren de vendenhar, e avián invitat los vesins, tot aquò, los amics. E discutavan, qu'èra una jornada de plaser, de rire. E vendenhavan, mès la memè, i aviá la memè, e ela vendenhava, vendenhava, montava totjorn un paredon, totjorn aviá un paredon d'avanci. E a un moment, èra amont sus un paredon, e i aviá lo gamin aquí, que se trachèt de quicòm a la memè, li dièt, e demandèt a sa maire: «De qué a la memè?» «Bon, t'ocupes pas, vendenha.» Alara, al cap d'un autre moment, la memè, pareis, aviá pas de, totjorn pareis, aviá pas de colant, e lo gamin dièt a sa maire: «Mès de qué a la memè?» «E ben», çò dièt, «aquò's quicòm.» Ai, bon. Alara finièron de la jornada de vendenhar, e quand sièt lo moment avant de se quitar, lor dièt als amics, als vesins: «Venètz per sopar?» «Ò, non, venèm pas, avètz pro trabalh a far, e tal.» «Mès si, mès si, mès si, venètz, venètz, trobarem ben, farem ben quicòm per sopar.» E lo gamin, e ben, dièt: «Se nos cal plomar lo quicòm de la memè per sopar, soparem pas de bona ora.»